PrEP ar gyfer atal HIV, yr hyn sydd angen i chi ei wybod cyn dechrau. Beth yw PrEP? PrEP proffylacsis cyn-amlygiad yw meddyginiaeth rydych chi'n ei chymryd i atal HIV. Mae'n cynnwys 2 gynhwysyn gweithredol tenofofir disoprodil ac emtricitabine mewn un dabled. Wedi gymryd fel wair rhag nodir, mae'n atal HIV rhag gallu lluosi yn eich corff. Mae ymchwil yn dangos bod PrEP wedi gymryd yn gywir yn effeithiol iawn wrth atal HIV. Cyn i chi ddechrau, y pwyntiau allweddol. Mae angen i chi fod yn HIV negatif i ddechrau. Bydd eich meddyg yn cadarnhau hyn gyda phrawf cyn i chi ddechrau, a chewch eich profi'n rheolaidd tra byddwch arno. Mae PrEP yn effeithiol iawn pan gaiff ei gymryd fel wair rhag nodir. Mae ymchwil yn dangos bod PrEP dyddiol yn lleihau'r risg o gael HIV o ryw o fwy na 99%. Mae nifer fach o bobl ledled y byd wedi cael HIV tra oeddent ar PrEP. Fel arfer mae'r achosion prin hyn wedi ymwneud naill ai â straen sy'n gwrthsefyll y cyffur neu ddim digon o feddyginiaeth yn y corff. Ei gymryd yn ôl y cyfarwyddyd yw'r hyn sy'n ei wneud yn effeithiol. Mae PrEP yn amddiffyn yn erbyn HIV yn unig. Nid yw'n amddiffyn yn erbyn heintiau a drosglwyddir yn rhywiol eraill wstus fel syphilis, gonorea neu glamydia. Mae condomau'n lleihau'r risg o'r rheini, ac mae profio nestiau'r rheolaidd yn rhan o fod ar PrEP. Gall PrEP effeithio ar eich arennau. Yn anaml gall fod gostyngiad yn hidlo'r arennau. Fel arfer, mae'r effaith hon yn fach ac yn gwrthdroi pan stopir PrEP. Dywedwch wrth eich meddyg os ydych chi wedi cael problemau gyda'ch arennau, neu os ydych chi'n cymryd meddyginiaethau eraill sy'n effeithio ar yr arennau. Mae eich meddyg yn gwirio swyddogaeth eich arennau cyn i chi ddechrau ac yn ystod eich adolygiadau rheolaidd. Mae effaith fach ar ddwysedd esgyrn. Dywedwch wrth eich meddyg os oes gennych osteoporosis, esgyrn brau, neu hanes teuluol o'r naill neu'r llall. Bydd eich meddyg yn gwirio'ch statws hepatitis B cyn i chi ddechrau, oherwydd bod y meddyginiaethau mewn PrEP hefyd yn gweithredu ar hepatitis B. Mae rhai pobl yn cael anesmwythder ysgafn yn ystumog pan fyddant yn dechrau cyfog, chwyddo, ysgarthion mwy llac. Fel arfer mae hyn yn setlo o fewn yr wythnosau cyntaf. Mae adolygiad rheolaidd yn bwysig. Cynlluniwch sgrinio iechyd rhywiol llawn a chyfarfod a'ch meddyg bob 3 mis. Os bydd unrhyw symptomau sy'n eich poeni yn datblygu ar unrhyw adeg, siaradwch a'ch meddyg. Sut i gymryd PrEP? Mae'r ffordd rydych chi'n cymryd PrEP yn dibynnu ar y math o ryw rydych chi'n ei gael fwyaf, oherwydd mae'r feddyginiaeth yn cymryd gwahanol symiau o amser i gyrraedd lefelau amddiffynol mewn gwahanol feinweoedd. Ar gyfer dynion hoyw a deurywiol sy'n cael rhyw rhefrol. Mae 2 opsiwn yma, ac mae'r 2'n gweithio'n dda. PrEP dyddiol. Dechreuwch gymryd 1 dabled bob dydd. Ar ôl tua 3 diwrnod o dabled i dyddiol, rydych chi wedi'ch amddiffyn ar gyfer rhyw rhefrol. Os oes angen amddiffyniad arnoch chi'n gynt, gallwch gymryd 2 dabled gyda'i gilydd fel eich dos cyntaf un sy'n cyrraedd lefelau amddiffynol o fewn tua 2 awr. Ar ôl hynny, ewch ymlaen ag 1 dabled bob dydd. Parhau, cymerwch 1 dabled bob dydd. Nid oes rhaid iddo fod yr un amser bob dydd, bod amser penodol yn ei gwneud yn haws ei gofio. Stopio, daliwch ati i gymryd PrEP ar ôl eich rhyw rhefrol diwethaf, 1 dabled 24 awr ar ôl hynny, ac 1 dabled 48 awr ar ôl hynny. Mae'r 2 ddiwrnod ychwanegol hynny'n cadw lefelau amddiffynol yn ei lle i gwmpasu unrhyw amlygiad diweddar. Yna rydych chi wedi gorffen. PrEP yn ôl y galw, 2-1-1. Mae dosio yn ôl y galw wedi astudio'n dda mewn dynion hoyw a deurywiol sy'n cael rhyw rhefrol. Yn rheol pergau fe leihauodd y risg o HIV tua 86%, gan godi tua 97% yn yr astudiaeth ddilynol pan gaiff ei gymryd yn gywir. 2 dabled gyda'i gilydd 2 i 24 awr cyn rhyw. 1 dabled 24 awr ar ôl y dos dwbl cyntaf hwnnw. 1 dabled 24 awr ar ôl hynny, 48 awr ar ôl y dos llwytho. Os yw rhywun parhau dros sawl diwrnod, daliwch ati i gymryd 1 dabled bob 24 awr, a chymerwch eich tabled olaf 48 awr ar ôl y tro olaf y cawsoch rhyw. Pwyntiau allweddol. Dim ond gyda ffyrdd tenofofir disoprodil blenclais emtricitabine, TDF blenclais FTC, o PrEP, tribada ei feddyginiaethau generig, mae dosio yn ôl y galw yn gweithio. Gosodwch larymau ar gyfer y tabledi 24 awr a 48 awr.
Y ffordd fwyaf cyffredin y mae dosio yn ôl y galw yn methu yw anghofio'r tabledi dilynol ar ôl i'r rhyw orffen. Y tabledi dilynol hynny yw'r amddiffyniad. Os ydych chi'n byw gyda hepatitis B, nid yw PrEP yn ôl y galw yn addas i chi. Bydd dyddiol yn well. Ar gyfer pobl sy'n cael rhyw vaginol neu neovaginol menywod, dynion heteroriwiol, a phobl â phrofiad traws. Ar gyfer rhyw vaginol a neovaginol derbyniol, PrEP dyddiol yw'r ffordd dda ar gymhellir i'w gymryd. Mae tenofofir yn cymryd mwy o amser i gyrraedd lefelau amddiffynol yn y meinweoedd hyn nag ar gyfer rhyw refrol, felly mae dosio dyddiol yn rhoi'r amddiffyniad mwyaf dibynadwy. Dechrau, cymerwch un dabled bob dydd. Ar ôl tua 7 diwrnod o dabledi dyddiol, mae gennych lefelau amddiffynol ar gyfer rhyw vaginol a neovaginol. Yn wahanol i ryw refrol, nid yw dechrau cyflym gyda dos dwbl yn byrhau hyn, felly rowch y 7 diwrnod llawn iddo. Parhau, cymerwch un dabled bob dydd. Stopio, daliwch ati i gymryd un dabled bob dydd am 28 diwrnod ar ôl eich tro olaf mewn perygl. Mae'r gynffon hirach yn cadw lefelau amddiffynol yn ei lle i gwmpasu unrhyw amlygiad diweddar. Beichiogrwydd ac atal cenhedlu. Os gallwch chi feichiogi a'ch bod chi'n cael rhyw heb gondomau, cofiwch y gallech chi feichiogi, meddyliwch am atal cenhedlu os nad ydych chi'n ceisio. Argymhellir ffurf TDF/FDC o PrEP fel un addas yw pharhau wrth geisio beichiogi, yn ystod beichiogrwydd, ac wrth fwydo ar y fron, ac nid yw'r canllawiau cyfredol yn ei thrin fel rhwystr i ddechrau teulu. Os ydych chi'n feichiog, yn cynllunio beichiogrwydd, neu'n bwydo ar y fron, dywedwch wrth eich meddyg. Dosio yn seiliedig ar ddigwyddiad, opsiwn mwy newydd yw drafod gyda'ch meddyg. PrEP dyddiol yw'r opsiwn safonol a argymhellir ar gyfer y grŵp hwn. Mae'r canllawiau rhyngwladol mwy newydd, BASH, the DU 2025, hefyd yn cefnogi dosio yn seiliedig ar ddigwyddiad ar gyfer rhai pobl sy'n cael rhyw vaginol neu neovaginol derbyniol. Nid yw hyn yn safonol ym mhobman eto, felly codwch a chynlluniwch ef gyda'ch meddyg yn hytrach na dechrau ar eich pen eich hun. Os mae chi yw'r partner derbyniol, y drefn a gefnogir yw 2 yna 7, 2 dabled 2 i 24 awr cyn rhyw, yna un dabled bob dydd am 7 diwrnod ar ôl y tro olaf y cawsoch rhyw. Os mae chi yw'r partner treiddiol, y drefn a gefnogir yw 2-1-1. Dim ond gyda ffurf TDF/FDC mae dosio yn seiliedig ar ddigwyddiad yn gweithio. Adolygiad rheolaidd. Fel rhan o drefn arferol PrEP, byddwch chi'n gweld eich meddyg bob 3 mis. Mae hyn ar gyfer presgripsiwn newydd, sgrinio iechyd rhywiol llawn, a gwiriad arennau, ac mae'n gyfle da i drafod unrhyw sgil effeithiau. Gwelwch eich meddyg. Meddyginiaeth bresgripsiwn yw PrEP. I ddarganfod a yw'n iawn i chi a pha opsiwn sy'n addas i'ch sefyllfa, siaradwch â meddyg neu glinig iechyd rhywiol lle rydych chi. Trefnwch apwyntiad os bydd unrhyw symptomau sy'n eich poeni yn datblygu, os ydych chi'n meddwl y gallech fod wedi cael eich amlygu i HIV heb amddiffyniad yn ei le, neu os yw'n bryd i chi gael eich adolygiad 3 misol. Mae'r wybodaeth hon yn gyffredinol ei natur, ac nid yw'n disodli cyngor meddygol personol. Meddyginiaeth bresgripsiwn yw PrEP. Siaradwch a'ch meddyg ynghylch a yw'n iawn i chi. Diolch Forgan-Smith, meddyg teulu yw GP.